Selamat pagi dan salam damai dalam kasih Kristus kepada saudara-saudara sekalian. Semoga kamu tetap sabar dan bertenang dan banyak berdoa serta belajar firman Tuhan sepanjang perintah kawalan pergerakan ini. Pada pagi ini, hari Isnin, 13 April 2020, tajuk renungan kita ialah Murka Tuhan. Dan ayat inti kita pada pagi ini terdapat dalam Hakim-Hakim 3 ayat 8 yang mengatakan, lalu bangkitlah murka Tuhan terhadap orang Israel sehingga ia menjual mereka kepada Kushan-Rishathaim, raja Aram Mesopotamia, dan orang Israel menjadi takluk kepada Kushan-Rishathaim 8 tahun lamanya. Mari kita berdoa. Bapa kami dalam kerajaan surga, terima kasih ya Tuhan atas kesempatan yang Tuhan berikan kepada kami untuk belajar firman Tuhan pada saat ini. Kami mohon supaya Tuhan membuka hati dan pikiran kami sementara kami belajar firman Tuhan, dan juga mencurahkan Roh Kudus Tuhan di atas kami sementara kami belajar firman Tuhan, supaya hati kami akan menerima pelajaran ini dan juga dapat memahami pelajaran ini dan seterusnya dapat mengaplikasikan itu dalam kehidupan kami. Dalam nama Yesus kami berdoa, amin. Saudara-saudara yang dikasihi dalam Kristus, setelah kematian Yosua, Israel tidak menghiraukan perintah-perintah Tuhan untuk jangan berkawin campur dengan bangsa-bangsa Kanaan yang tidak mempercayai Tuhan serta menyembah Baal dan juga Asyera. Jadi Tuhan menjual mereka kepada Kushan-Rishathaim sesuai dengan catatan yang terdapat dalam Hakim-Hakim 4 ayat 2 dan juga Hakim-Hakim 10 ayat yang ke-7. Beberapa tahun kemudian, apabila Israel berbuat dosa lagi, Tuhan dikatakan menguatkan Moab menentang Israel. Tercatat dalam Hakim-Hakim 3 ayat 12. Pernyataan literal ialah menjadikan kuat, memberikan idea bahwa Tuhan memberi kuasa kepada Eglon, Raja Moab, ke atas Israel pada waktu itu. Saudara-saudara, idea umum pada zaman purba adalah apabila sebuah kerajaan mengalahkan sebuah kerajaan lain, ia bermaksud bahwa dewa mereka lebih kuat daripada dewa dari bangsa yang telah dikalahkan itu. Para penakluk akan menambahkan berhala bangsa yang telah ditakluki itu kepada koleksi dewa mereka untuk kuasa tambahan. Tetapi Alkitab mempunyai sudut pandang yang berbeza sama sekali. Alkitab menegaskan hanya ada satu Tuhan, yaitu pencipta. Berhala-berhala tidak akan pernah menjadi lebih besar daripada Raja Alam Semesta. Sebaliknya, apabila umat Tuhan tidak menuruti perintahnya, Dia mendedahkan mereka kepada musuh-musuh mereka sebagai akibat dari dosa-dosa yang mereka telah lakukan, dan juga sebagai satu disiplin bagi mereka. Saudara-saudara, Tuhan memberi kuasa kepada negara-negara dan kerajaan-kerajaan, dan juga mengambil kuasa negara-negara dan kerajaan-kerajaan ketika Dia melihatnya sesuai. Tuhan juga mengangkat dan melucutkan para pemimpin, para diktator ketika Ia melihatnya sesuai. Dia tidak memaksa kehendak manusia, tetapi dalam hikmatnya Dia mencapai kehendaknya. Prinsip yang sama diaplikasikan dalam hidup kita secara pribadi. Tuhan berkuasa ke atas masalah kita, ke atas rancangan kita, ke atas berkat kita dan juga penderitaan kita. Dia tidak memaksa keputusan kita, tetapi akhirnya Dia akan mencapai apa yang terbaik bagi kita jika kita membenarkan Dia melakukannya. Saudara-saudara yang dikasihi dalam Kristus, beriman kepada Tuhan berarti kita membuka diri kita kepada semua berkat yang Tuhan sediakan untuk kita. Sementara engkar atau tidak setia kepada Tuhan berarti kita menutup diri kita daripada menerima berkat yang Tuhan
sudah sediakan bagi kita. Mari kita berdoa. Bapa kami yang bersemayam di dalam kerajaan surga, terima kasih firman Tuhan yang sudah Tuhan sampaikan kepada kami pada pagi ini, yang telah mengajarkan kami bahwa kalau kami setia kepada Tuhan dan menuruti perintah Tuhan, maka berkat-berkat yang telah disediakan Tuhan untuk kami akan terbuka, akan dapat kami terima dalam kehidupan kami. Sementara sebaliknya, kalau kami tidak setia, engkar kepada perintah-perintah Tuhan, berkat-berkat Tuhan yang Tuhan sudah sediakan bagi kami tidak dapat menerimanya, terhalang daripada diterima oleh kami karena pelanggaran kami. Ya Tuhan, tolong ajar kami, jadikanlah kami anak-anak Tuhan yang menuruti firman Tuhan, yang setia kepada Tuhan sampai Tuhan datang pada kali yang kedua. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.